maitsev süük, kui ahu oli juba köötud ja siis tõnekord panti ütle herne supp, see võiti hommikul välja, see oli seal köögindud tule tegemistes, midagi, perel oli supp valmis. Siin on vana liha jahvatuse masin, see on ka suur masin oli majas tollekal ka teha. Kaks masinat on siit. Siin on, siis üles on kaavel pärast õhtud korral autot. Jah. Kaks masinat on. Aga vaata, kas too on nüüd to võidops, millega siis võidu kaasa võeti vä? Mis sulle? Näed siin mu käed. Mille? Ah see, jaa. Või olla, jaa. Jaa. Võib olla küll. Sellepärast, et see on ka näed väga lihtsalt tehtud maad. Vineer kokku panti ja minti ju ütle hainale minti ja ögale poole minti ja võeti ju söögi ütlen, ega siis nagu meelki oli hainama liiga kaugel. Mm-hmm. Nii. Ja sinna võeti alati söögid kaasa, kas keediti midagi putru või midagi muud, siis võeti kaasa ja ütle liha ja rasva ja seal olti teine kõrd paar päeva ja päevast ka perekond läks heinale, pidi ikka lõuna süüb vähemalt korralikult. Ja näed, seal seina peal on, äkki Kaarel, sa saad filmida, näed to lähker. See on nagu mudu või piima või mis tolle ka näed kaasa võeti siis. Oh, too see. Ja. Noh, uuemal ajal võeti vast juba pudel, aga... Võib-olla, jah. Ja, aga algul oli selline... Jah. Ja siin on ka näete see nööri tegemise see aga, asi. Aga võt ütle, mille jaoks need konksud on? Neid on igas majapidamises hästi palju näed konksuse. Ma räägingi sulle praegu seda, et sellega tehakse siis sellest linast nööri. Selle konksuga? Jah, keerutati niimoodi, seda ringi näed. Ja näid siis, kui sai juba kahe peale tehti nii palju kui sai ja kas siis ülearu teha saa, siis lähtsin aga see otsast maha tulema. Ja siis, kui sai juba kahe peale, siis hakati niimoodi kokku nagu nööri teha. Ja näpu kohel sai saa ja sõtid veidu ja sul vassus ära, kui sa võtad pikka, tuu vassib ära niimoodi. Aga siin olta kimmas ja teatav summa niimoodi ja tekid ikka selle keeru peale. Tam tolle jaoks. Meid on hästi palju, kui mina murtin pead, et on mingid potikaane riputamist. Ei ole. Et noh, osad niimoodi, kui ei tea, ei oska mingit vastu arvata anda. Mudeldan see, jah. Aga no mis? See, Jõuna, võtsin ka kartulid võike samamoodi selle. Saad kahte kartulid järgselt ka saati teha selle. Jõuna või kartulid niimoodi, siis pärast pressi. Kõiks ammu tette, ütle küll niimoodi. Pysyn. Aga toom, jah, kapstariiv on seal. See on rattel on ka kapstariiv. Jah, see on ka kapstamasi. Uuemaga, no sellele terasist nagu, jah. Mul on niisugune vana olema, kus ma nüüd teen. Ja siis see on, jah, niisuguse oma olema. Näed, ennem sa rääkisid pesupesemisest, näed, on nüüd to pesu, to künadamist vale pidine paremal poolt, et oleme nagu... No jah, muidugi pesemise jaoks, see on ka hullu ju tuu siis tähendab. No toon vast juba tulla nagu triikraua eerlane või noh, tolle ka näed rulle tehti seletakse. Ah, võib-olla jah, too ka või olla. Et lina rulline. Aga tuu sama on, mis hilisem näed, kus sina oled pesnud, et tuu plikine toom. No toom siin... Aga meil oli harilik, millega või pesupesemi harilik laud oli ilma selleta, oli. Pesulaud, noh, see oli ju üldse neil. No neid pesupallisid oli ka näed, noh, toom nüüd vist juba uuem variant, eks ole, et noh, tot ma mäletan, kui minu vanema pesise. Jah, kahe keski, selle ongi, et ta on niivõrd suur ja iga talus oli suur pesu ja ütle, see linane pesu, see on ju, võtab ruumi ka, too ei ole see nii, et ma pisistan nüüd see väikese pesu kokku ja toom, aga ta on ikka kõva. Minul oli vanema antud paar seda lina, päris linast niuke, ja ma murtsin pead, kuidas teda vanasti juudi pestas, et ei võtnud teda masin, ei saanud teda mitte millegi ka... Aga mida sa rohkem pesed, pehmembas lätt. Jaa. Ta oli täpselt sõike nagu... Ta oli võib-olla kangast võetud ka. Ta täitsa uus, nagu nii vanaema. Aga tal oli sõike värv oli... Ei, no loomulikult, ta oli ju pleegutamata. Ja kui ilusas valgast oli linane lätt. Täitsa normaalne ilus. No nii, vaata, mis sa veel näed? No siin on nüüd ütleme juba 60. Noh, nii, tubakavärk.
kas sa, no, sa ise suitsumees ei ole, aga tubaka värki näed, siin on ta. No. Aha, tubaka lõikamise värk või? Oota, ma olen näitan. Ma tõen määrä päikä. No. Tota ma juba. Siin on jah, et võetakse tubaka lehed niivisi ja siin siis lõigutakse see, mis ära pargitu tubaka, siis lõigutakse seda niivisi. Kas te kuib? Niivisi. Järjest no, niivis väikseks ribadeks. Siis võeti, kui lai oli, siis võeti keerati jälle teistpidi ja näed, sai juba ära ja ribad niivisi. No ja siin on siis see tubaka kott, mis ühes kanti. No siin piibul, siin on piibul saba taga. Ja see läks ka siia kotti sisse, see piib ka ise. Et sa tavalt ei piibu saba ja seal kotist või välja. Et siin tubaka sees teda hoiti. Ja. No, siin nagu rohkem see. Oli ja suurem, mul on väikene, mul on siin 5 liitrine. No võt, nüüd räägi tollest koorelahutajat. Ja näed, seal on rasvamassi, näid on ikka kõtki. Siia panti, mis siis peima, et soojas pliidi peal. Hästi sooju ei olla, aga no oleres tuut, missugust tuut taha. Ja panti piim siia sisse. Ja siin on siis niisuguse märgid. See vist ei tule ära. Tulebki. Näed. Siin on, märgid on nüüd lahti, näed. Näed, kaks auku. Ja nüüd, kui ma piima sisse kaldan, siis läheb piim maha. Aga ma pean nüüd keerama. Ma pean keerama, näed, ära. Näed. Teise koha peale. Ja nüüd on ta kinni. Näed. Nüüd ta ei tule piima välja. Ja siis väli piima peale ja hakkasin väntama. Siia pand nõuala, siis tuleb kuur, siia tuleb kles. Ja kui tahtsa telli paksembat või nõrgembat, siis telsid siit, näed. Kui nii kaugele lased, siis jookseb väga kõvasti. Lase vähekese, siis juust kuur paksembas. Ja nii saigi, siis sai kles. Klesist pane hapnema. Tollesti kohupiima, koorested võiju ja nii ongi see asi kõik niimoodi. Siin on jällegi see lihamasinat ja see on Marja Bless. Siin siis see vanempid masinid juba sai taid lihajat läbi ja siis on. Aga need oli eri suurused, kas sellel oli ka mingi tähtsus või lihtsalt? No olenes tollest, et ütla kui väikene majapidamine, mis võtet oli osta, siis suurt masin ostati väikene. Meil oli mänegi 5 number ka umbes sääne, kui see on. Et väikese asja ei ikka ära. Ja, aga no muidugi, kes oli suurempalt, taheti väga palju rõteta ja siis oli see asi. Ja see on, ma arvust, see piima. Piima kaal. Piima, jah. See oli meil karja lauda, on alati niimoodu. Lehm lüpseti, siis näed, valeti piim siia sisse ja see tõuseb üles. Ja, siis ja, on näha, kas tõuseb nii kõrgele, on nii palju, siin on arvu peal. Ja siis näed, et kas on nii palju liitrit või nii palju kui piima on, nii kõrgele see tõuseb, näed. Nii, nüüd ütlen, nüüd on 10 liitrit piima sul siin. Nii. Ja kui vähem, siis iga taheti proovi lüps oli laudama, siis iga lehmakotsile panti see piim siia ja kaaluti otse kohe ära. Aga tõest kaalus ole ju kohosiaegu laudama. Eraldi iga lehma piim võtta on see ikka väga tähtis asi. Et ilma selletas saa kunagi. Ja pidevalt oli probleeme, et näed, nad armustasid vähem panda. Ja siis ma tihti lugu istusin oma kaaluga seal kukki otsas. Jaa. Tuo oli eri meeldus. Tuo oli ikka jah. Kaalusime ära ja... Ja lähti jah. Niimoodi. Noh, nii. Kas sa puudu asjadest? Noh, küsime. Hoobis suure viiga me ei võta. Me natuke see pigistame teda. Nii. Üda voodilina võtame siis välja. Ja paneme siis siia. See ots jääb siia niimoodi sinna taha sisse, nõu sisse. Ja nüüd, ma püstin selle käega. No, löö kõvemid ja siis kuule. Nii, vaata, niimoodi ja nii pidi taktis minema, et teisites tohi olla, siis olid iga lohakad tüdrukud majas, kes siis oska pesu peseta. Ja see sai korda, see pesu pesemine oli. Aga see on see kerilava jalg siin, et siia paned selle kerilava peale, mis saalki on see kerilava. Ja on kaparaha.
Ota, tuot kapsa riivist ka saigi kõnelda siis saadist. Ei saa. Räägi pole kapsaid. Tähendab, mis moodi te kapsaid tegite ja mis oli siis, mis te sinna lisaks panite? Porgandeid, jõhvikaid, köömneid, kas ta palja jalu tampsite või kätega või nuiaga või? Noh, seal on see kapsa riiv. See panti sisse niimoodi, et siia tünni peale, ütleme nii, siia paneme kapsa teeme sisse. Ja see on väga külat, noh, suu, see on kolme selle rauvaga. Ja siis võtame kapsta pää ja hakkame siis käsitsi niimoodi tõmbama. Kapstas jookseb siia tünni sisse. Ja ütleme, kui suure pää on, siis paneme ühe kapsta hõõrume ära, ühe pää. Ja siis paneme sinna soolanatu. Ja kindlasti ma ütlesin enne kah, et peres oli ikka, et see köömen oli tähti, seda ise korrati. Igal pool olid köömned ja... Ja siis, noh, nii kui nüüd, ikka pansemi näiteks jõhvika marju panse, see on siis natukese hapund õuna riivseme ka õhukases niimoodi. Ja nii siis pansemi võtime jälle uue pähe ja soola ikka. Ja. Porgandit ka? Ja aga ma panin siis niimoodi, et mõni pärgelt nagu nüüdid purgi sisse, siis paned suhkrut ka natukese. Ja siis võtad jälle uue pähe ja näed niimoodi tund täis saa, siis paned puhta riide sinna. Selle kapstile peale ja sinna paned siis selle kaase. No tugaan pead vähem olema kui see, niimoodi, et tugaan läd korralikult sisse ja sinna pand raskuse, tähendas maakivi on ikka raskuses, mitte savikivi ei sobi sinna. Mm-hmm. Ja niimoodi, ja siis hakkab, kui soojas kohas hakkab ruttu hapnema, nii et vett ei panda tegelikult. Sinna, ta peab, siin pead nii kõvasti tampma näiteks. Ta lööb vee välja. Ja iga, näiteks nagu iga päeaegu, ja iga päeaegu tampid ikka niimoodi, et nu kapsta lätka juba sentses vesitses. Ja siis tuu, ise tuled tu maht välja ja viimete mahla üle jäägigagi veel ja siis saavad häste magusad kapstad. Ja aga muidugi näid vähem pid ka ja ütta tuum siis jällegi see, et ajata sellega ümbre ja vändaga see ja sinna paned need kapsta pää sisse kus siin, see siin, ja siis saab kapsta ja no aga talun teeti ikka suur tunnides kapstid aga siis no väikiselt see selle mida kapsta süük oli ka suur talu süük tuu pidi olema talun nii moodi oli kapstidega siis tuu tüü. Nii et tüüd oli ikka seal peres hulga. Aga see hapu kapsa... Aga see ka on uhkri, jah? Jah, see on nagu suurem. Mis sa küsid? Kas need hapu kapsa oli nagu tavatoit või ainult nüüd see jõulu ja talgute? Ei, ja... tuu oli enam, aga ikka perekonnas oli ikka süük ja ütla, kui keedeti kapsidega, noides keedeta mitte üks kausi täys. No näiteks joo pada on perekonnal oli väikene veel, mis siia mahus. Ja keediti ja siis panti, ütelsi, et rehetare. Tu rehetare, no siin on ka rehetare pidi olema külm. Ja et sinna panti.